lasite ära, lasite ära, onju. Kuidas kurvi põetakse, teate või? Niimoodi jookse, võtame kurvi. Teil on vaja seal, onu eigu juures on vaja kurvi võtta, teate, jah? Aga onu eigu peab ees jooksku. Onu eigu läks peitu sinna. Ja ta vist teeb seal mingit teaduslikku tööd. Aga ma ei tea, ma ei näe nüüd enam kella. Näe, meil on 4 minutit on aega. Kas me teeme veel hüppeid ka natukene? Hüppame! Kes oskab hüppata? Mina oskan hüppata! Hurra! Nüüd me uurime välja, kes meist on kõige noorem. Sina oled kõige noorem. Sul on veel üldiselt nagu seismisega raskusega, sa juba tahad jooksma minna või? No, aga roomates saab muide ka päris kiiresti edasi, nii et ei ole mulle. Kes on kõige vanem? Ma arvan, et mina. Miks sa arvad, et sina? Ma olen viiene. Viiene? Kas on veel keegi viiene? Kas keegi on veel 5-aastane? Ma olen kuuene. Näe! Kuuene. Sorkiti veel. Pihaklet. Palju sulle? 8-aastane. Arva jutusta. Sa oled koolipoiss või? Esimest klassis? Teises. Teises juba? Sa oled eriti suur kutt. Sina oled ju peaaegu võitja. Nii, siin on veel väikseid põnne, meil on nüüd aega. Täpselt 3 minutit. 3 minutit startini. 3 minuti ta starta. 3 minutes to start. Saite aru? Jaa. Mis tuleb teha 3 minutit enne starti, teate või? Soojendust tuleb teha, liigutada, niimoodi tuleb. Nagu suured olnud teevad niimoodi. Painutada jalga. Oi. Ja painutada jalga niimoodi tuleb, ühte jalga, teist jalga, tuleb väiksid kükke niimoodi teha. Niimoodi tuleb teha. Ja siis tuleb veidikene niimoodi. Ja keha liigutada niimoodi. Ja, oh, tublid olete. Mõni teeb kaelaringe ka, aga mõni ütleb, et kaelaringe teha ei tohi. Jätage, oh, täpselt õige. Mis mina oleks tekki, siit oleks olnud. Niimoodi, peletame kärpsed kõik eemale. Sääsööde kärpsed kõik peletame eemale. Nüüd teeme teistid iga. Proovime, kas tarvid oskate niimoodi teha? Oskate küll. Meil on 2 minutit stardini. Mis me veel teeme? Kas te laulud oskate või? Jalaringe. Ringe. Oh, niimoodi teha. Ägedad jalaks. Niimoodi võib-olla kukkuda ju. Ärge tehke jalaringe üksid. Proovime, hoiame sõbra käes kinni, siis teeme jalaringe. Ei, mina ei oska. Teid tuleb palju paremini välja. No teine peale ei väikse hüppe, sest meil on veel 1 minut järgu stardi. Tegelikult me võime juba varem ära, kas ta läheb varem tagasi. Niimoodi. Kas ma olete valmis? Jaa! Kas ta ma käed üles? Veel üks harjutus enne, kui te, enne kui start algab. Mida teevad võitjad, kui lähevad poodiumile? Saavad karika. Mis sa siis teevad? Mina võitsin! Niimoodi teevad kõik võitjad. Poseerivad niimoodi poote puhuvi kattega ja täpselt, tublid oled. Meil on jäänud väga vajaselt nii. Olen väsinud. Olen juba aine üksi võimlemisest väsinud. Kas te olete väsinud juba? Ei! Ole muidugi, te olete ju molekid. Vedus. Vedus on nii suure, nii pinges sees. Mina tead, sõbrad, nüüd veel üks harjutus. Kuidas jooksjad startivad? Kas te teate, kuidas jooksjad startivad? Niimoodi, kõik on valmis. Kõik on valmis. Ja, nii, ma see on 100 meetri jooks. Nii nagu sina teed on 100 meetri. Tubli, sa tead, aga tegelikult see on... Sama viike. Aga päris maratoni jooksjad teevad niimoodi algus. Proovime, oskate niimoodi teha? Noh, oskate. Nii, tõuseme nüüd korras sirgu. Meil on 10 sekundi. Stardini. Nüüd paneme ennast valmis ja 5, 4, 3, 2, 1, start! Vaata, kui tubli sa oled, proovin. Ui, kuidas sa jooksid! Kuidas sa
Keegi tulema. Tubli. Tubli. Siia. Siia nüüd rukku finissi poole siin. Ja sinna näe, finiss on seal. Tubli, sa oled kõige kiire praegu. Tubli, sa oled kiire poiss. Tubli. Oli kui äge. Tubli. Ja nüüd lõpukiirendus. Finissi poole. Ja nüüd kõik siia, kes on jooksmise lõpetat, tunge minu juurde tagasi. Jookse. Oi, siin on veel jookse. Olen juba vaatamisest, kui olen lasinud. Aga ootame kõik ära ja plastutame väikesele nüppar poisile nüppar 10. Tubli valis! Kõikidel siia näha, pilistab tulla ja arkse kohta ja haudes.